lumutang, tumpaw, maganda, nalapsat or napintas, mapayapa, nasimbeng, mapurol, namudel, matalim, natadem, madilim, nalidem, matakot, agamak or agbuteng, malakas, napigsa, lumubog, lumned, nalanta, nalaylay, kulubot, nakumbot, itanggi, ilibak or ilinged, madamot, naimot, pagiging madamot, kinaimot, malupit, naulpit, mahapdi, nasaem, malungkot, lumdaang, magyumukyok, agkukot, maranasan, napasaran or mapadasan, maguluhan, maribukan, nasanay, naruwam, oo nga, isupay magkarga ng bata, ubbaan, suklian or gantihan, isubad, walang ingat, nadawel, ay ganun ba? Ay kasjay aya? Ipagyabang, ipangas, magtipon, ummong, ipamigay, ipadawat, gumanti, bumales, magtanim ng palay, agraep, agad, sigod or dagos, mamalayan, mapuotan, sandalan, sanggiran. Saan ka tutuloy? Pagtarusam, ayusin, tarimaanen, pakialam, bibiyangan, kulog,
gurruod, kidlat, kimat, bumaba, agdisso, magtupi, agkupin, itali, igalot, magpahinga pagkatapos kumain, agpalpa, pakialamero, biyangot, bunutin, gabuten or pag-uten, sipain, kugtaran, patayin ang ilaw, iddipen, pamalo, pang-or, pasiglahin ang katawan, ganay-gayon tibagi, mainis, masuron, marumi, nadungir or narugit, balutan, bungunan, nabulok, nalungtot, ibato, ipalapal, mapunit, marigis, mahawaan, maakaran, tumulo, agtedted, sigaw, bugkaw, sinisinok, agsasaiddek, murahin, pagsawsawan, dumilat, agmulagat, mabigti or masakal, mabakkel, ilibing, ipunpun, mag-ihaw, agtuno,